Halo Gadgetiers, kembali lagi bersama saya Arfi. Dan saya Arya. Dan di depan kita sudah ada Samsung Galaxy A9. Jadi smartphone ini tuh baru rilis kemarin, diresmiin kemarin banget di kota Casablanca. Ya kebetulan si Arfi juga ikut acara launchingnya ya, Vi. Nah, pertanyaannya, lu kemana aja sih Arya? Ya mungkin banyak dari kalian yang nanyain di kolom komentar, gue kemana? Ya selama seminggu belakang ini gue lagi sibuk untuk ngerjain review Xiaomi Mi 8 Lite. Ya mungkin bisa kalian tonton nanti setelah video ini tayang ya. Oke, sip. Jadi kemarin tuh di kota Casablanca itu tuh dikenalin tuh fitur-fitur dari si A9 ini yang oke tuh apa, dan si boot-bootnya itu memperlihatkan keunggulan dari masing-masing kamera ini. Harusnya ini ada 4 nih kameranya nih. Ada 4 ya, Vi? Iya, ada 4. Ini kamera belakangnya ada 4 nih. Jadi kalau A7 itu 3 triple kamera, kalau ini quadruple ya? Iya, ini quad kamera ini. Jadi ada boot untuk telefoto gitu kan, ada boot untuk ultra wide angle lens, terus ada boot untuk low light, sama ada boot untuk bokeh. Jadi masing-masing boot itu ngasih lihat ini loh si kameranya bisa kayak gini aja gitu. Jadi 4 kamera itu punya fungsi masing-masing ya? Yeps. Jadi masing-masing si fiturnya itu ya kebagi di 4 tadi. Jadi katanya sih dengan 4 kameranya ini bikin kalau misalnya kita lagi liburan gitu, si foto-foto yang diambil tuh angle-nya bisa beda-beda dan cerita yang disampaikan juga bisa lebih menarik gitu katanya. Iya. Ntar kita coba aja di review. Nah, terus si boxnya ini nih udah dibuka ya segelnya ya, karena kita dapat ini dari trade-in. Iya, kita trade-in kemarin. Trade-in apa sih kemarin, Vi? Trade-in ini Samsung J7 Duo. Oh, J7 Duo. J7 Duo. Nah, trade-in dan salah satu ketentuannya ya harus dicek dulu kan. Nah, kalau misalkan ada yang masalah kan bisa langsung ditukar dengan unit yang lebih baru gitu segala macam. Jadi nggak, maksudnya udah capek-capek ngantri, udah capek-capek bawain HP yang mau di trade-in, taunya si produknya bermasalah kan, berabe kayak gitu. Nah, jadi selain promo trade-in tadi, oh ya, trade-innya itu tuh bisa maksimal 5 HP. 5 HP ya? 5 HP. Jadi kalau misalnya ada 5 HP yang nganggur, jadi, ya kalau di rumah kalian ada 5 smartphone nganggur, bekas-bekas gitu, daripada nggak dipakai mending di trade-inin aja jadi smartphone barunya Samsung. Cuman ada list-listnya juga sih yang bisa di trade-in. Nggak semua ya. Kayak gitu. Dan selain promo trade-in juga misalkan tiap harinya ini kan dari tanggal 22 sampai 25 di Kokas nih, di kota Casablanca. Nah, tiap harinya itu 25 pembeli pertama dapat speaker. Wow. Speakernya itu bukan speaker abal-abal, tapi Harman Kardon Onyx Mini. Gila. Selain itu juga banyak cashback yang menanti. Info lengkapnya bisa cek di deskripsi di bawah aja. Ada banyak banget sih pilihannya. Oke, kita coba buka aja dusnya ya. Siap. Sebelum kita buka, kita cek dulu di depannya nih. Si dusnya nih, gue seneng banget nih si kardus dusnya dari A9. Kenapa? Soalnya biasanya tuh Samsung tuh cuma nulisin si serinya A7 atau J7 gitu kan. Ya. S8, Note 8, S9, Note 9 itu. Sedangkan yang sekarang ini ada si unitnya. Gue malah nggak notice sih. Emang dulu nggak ada foto smartphone-nya ya? Semenjak waktu kayaknya seingat gue sih dari S4 pun udah nggak ada smartphone-nya gitu kan. Jadi emang bener-bener tulisan serinya aja dan ini ada fotonya. Dan si fotonya ini tergantung unit yang kita beli. Jadi beneran real ya kalau foto smartphone-nya warnanya ini, unitnya yang biru. Kalau misalkan yang bubble gamping itu yang warna pink, kalau yang caviar black itu warna hitam. Jadi di pabrik harus bener-bener presisi tuh. Iya. Masukin kardusnya warnanya apa, smartphone-nya warnanya apa. Lalu kalau misalnya di sampingnya ini nggak ada apa-apa. Ya. Di atasnya hanya ada segel dan di bawahnya keterangan warnanya tuh, warnanya apa? blue. Lemonade blue Dan ada 2 warna lagi tadi, bubble gamping sama caviar black. Iya. Ini gradasi ya warnanya ya? Iya, gradasi. Terus ada dibuat di Indonesia, berarti ini sudah resmi. Jangan lupa belilah smartphone yang resmi. Kita coba buka. Nah, pertama ini kita bisa lihat ada ini kompartemen yang di belakangnya ada SIM ejector. Oke. Lalu isi dari kompartemen ini Seperti biasa. quick start guide, panduan singkat. Iya. Udah aja, kita singkirkan dulu. Lalu kartu garansi di mana, Vi? Oh kan ini sekarang udah online kan. Oh, udah online ya. Jadi nggak perlu kertas fisiknya. Iya, udah teridentifikasi dari email dan kan biasanya Gadgetiers pada ada yang nanya, "Bang, kok kartu garansinya nggak ada?" Itu sekarang udah digital ya gini ya. Klaimnya juga lebih gampang sekarang. Nah, terus lalu ada smartphone-nya. Nah, ini smartphone-nya lumayan bongsor ya, Vi ya. Ya, tapi ini ukurannya mirip-mirip A7 sih. Mirip-mirip A7. Bezel dan segala macam. Nanti kita coba lihat lebih dekat. Nanti lebih hands-on-nya nanti. Lalu kita ke ini dulu. Ada headset. Bonus ya, earphone ya. Earphone. Ya. Terus Next.
apa nih? Adapter ya? Adapter, dan adapternya dia udah ada tulisan adaptive fast charging. Oh ya, ngomong-ngomong outputnya berapa ampere, Pi? Outputnya itu maksimal 9 volt 1,67 ampere. 9 volt. Biasanya kan rata-rata 5 volt ya. 5 volt 2 ampere, 5 volt 2 ampere. Ini Bahkan 9 volt berapa ampere? 1,67. Oh, Jadi total 15 watt lah, 15 watt. Oke. Kan yang A7 aja kan 5 volt 1,5 ampere. Nah, iya. Nanggung banget ya, kenapa nggak 2 gitu? 1 gitu. koma gitu. Nah, ini udah adaptive fast charging, jadi pengisian dayanya bisa lebih cepat. Siap. Baterainya juga udah cukup gede sih, 3.800. 3.800 ya. Ya, udah cukup. Nah, lalu ada kabel. Kabelnya ini juga nggak biasa, karena sudah USB Type-C. Oh, Type-C. Jadi, kalau misalkan kalian pengen kekinian gitu kan, udah oh gue nggak pakai lagi micro USB gitu kan, semua aksesoris gue pakai Type-C. Nah, ini nggak ada masalah lagi ketika salah nyolok. Ya. Iya, jadi bolak-balik tetap bisa. Udah kekinian lah ini USB Type-C. Oke, sisanya udah aja ya, kosong ya. Ada apa lagi, nggak ada casing, nggak ada apa. Jadi bagaimana kalau misalnya kita langsung ke hands-on-nya? Siap. Ayo kita hands-on lebih detail. Yep. Oke, jadi di depan saya sudah ada ponselnya, Samsung Galaxy A9. Lebih mudah pakai Samsung. Ada Smart Switch, Samsung Member, Samsung Gift Indonesia. Berarti ini layanan-layanan yang diberikan Samsung ya untuk memudahkan kita dalam penggunaan si ponselnya. Oke, kita lepas aja dulu si plastiknya ini. Mana ini? Di sini. Sip. Nah. Aduh. Emang kalau misalkan back cover kaca ini pasti fingerprint magnet ya. Kita cek bagian depannya dulu. Ini ada kamera depan 24 megapiksel, earpiece, proximity sensor. Bagian bawahnya tidak ada apa-apa. Di sebelah kanan power button sama volume button. Di sebelah kiri ini ada tombol nih. Tombol apa kira-kira? Kayaknya sih Bixby sih. Kalau misalkan ada tombol Samsung, harusnya sih Bixby. Ntar kita coba cek aja. Lalu di bagian atas ini ada garis antena, noise cancelling microphone, sama ini SIM slotnya kita cek ya. Slotnya seperti apa? Wah, ini triple slot, jadi bisa menggunakan memori eksternal tanpa harus mengorbankan dual SIM. Jadi bisa menggunakan semuanya, dual SIM dan memori eksternal. Dual SIM-nya ukuran nano. Kita pasang lagi. Lalu bagian bawahnya ada jack 3,5 mm, USB Type-C, mikrofon, dan speaker grill. USB Type-C, jack 3,5, mikrofon, dan speaker grill. Bagian belakangnya ini ada 4 kamera yang masing-masing ada normal lens, ada telephoto, ada ultra wide angle, sama depth sensor. Lalu LED flash, fingerprint sensornya ya cukup pas di posisinya. Logo Samsung, stiker-stiker, oke. Ini back covernya keren banget ya. Si birunya itu gradasi sama apa nih, hijau toska, kuning, kuningan, jadi kayak ya lemonade blue. Kita coba nyalain aja sekarang. Samsung Galaxy A9. Oke, kita cek apa dulu pertama ya? Kita cek pertama software. Sip. Jadi versi Android yang digunakan adalah 8.0 Oreo dengan Samsung Experience 9.0. Oreo-nya belum Oreo coklat ya, masih Oreo kuning, bukan 8.1. Dan tingkat security patch-nya ini udah 1 Oktober. Berarti ya tertinggal 1 bulan, tapi pasti kedepannya ada update harusnya. Selanjutnya kita coba cek si storage-nya. Nah, storage-nya ini dari 128 GB, wah gede banget ya, sudah terpakai 19 GB. Jadi
kita bisa menggunakan untuk install aplikasi dan menyimpan media sampai 109 GB. Selanjutnya kita cek memorinya. Dari 6 GB sudah terpakai 1,8 GB. Masih banyak ruang yang lega ya untuk disimpan aplikasi dan proses tes, dan biar cukup lega lah. Selanjutnya kita coba tes kameranya. Jadi, nah, yang membedakan dari kamera Samsung lainnya ini ada opsi untuk ultra wide, lalu normal, dan telefoto. Nih kalau misalkan ini kelihatan nggak? Ini ultra wide, ini normal, ini telefoto. Selain ini juga ada pengoptimalan adegan, jadi kita bisa si smartphone-nya bisa nge-scan objeknya apa dan menyesuaikan kebutuhan dari objek tersebut. Kayak misalkan kalau bunga berarti saturasinya ditingkatkan, kalau warna bunganya warna merah, tingkat merahnya ditingkatkan, terus kalau misalnya rumputan, hijaunya dibikin agar nyaman di mata. Kalau misalkan foto makanan juga dibuat agar terlihat menggugah selera. Lalu ada gerakan super lambat. Nah, gerakan super lambat ini mirip yang ada di S9 Plus, S9 dan Note 9. Jadi bisa mengambil slow-mo sampai 960 frame per second harusnya di resolusi 720p. Ntar kita bisa coba ya di video reviewnya. Selanjutnya biasa-biasa saja. Yap, kita coba cek dulu si shutter lag-nya. Oke, cukup cepat ya. Nah, untuk hasil dari kameranya dan beberapa sampel benchmark, Geekbench, Antutu, dan Sensor Box bisa kalian cek di sini. Ya, itu tadi beberapa hands-on singkat dari Samsung Galaxy A9 dan unboxingnya ya. Iya. Jadi gimana, Pi? Kesan pertama lo pakai A9? Secara gue juga belum nyoba sih. Lo tadi hands-on tuh gimana? Dan mulai dari ininya dulu deh, desain. Desainnya ini cakep banget ya. Ini mungkin smartphone Samsung paling cantik yang pernah gue lihat. Iya, karena itu ya. karena kan rata-rata ya, misalkan kemarin sempat layarnya berbahan mirip kaca di seri J6 Plus, terus juga di seri S dan Note kan walaupun kaca tapi plain kan, simple. Sedangkan kalau ini tuh kayak ada gradiennya yang kekinian banget lah. Iya, nah, sekarang gradasi warna tuh udah mainstream ya, dan emang kayak udah jadi hal yang wajib ada di setiap vendor smartphone. Banyak menikmatnya lah, banyak yang suka warna-warna gonjreng-gonjreng kayak gini. Itu sih. Terus untuk performanya karena ini menggunakan Snapdragon 660. Iya. Oh iya, kan 660 kan udah dipakai tuh di HP 3 jutaan juga, sekarang udah ada yang pakai 660. Nah, ini HP 8 jutaan tuh emang sejauh apa sih bedanya? Mungkin ya. Ini karena ini baru kesan pertama ya. Nanti kalau review yang lebih detail lagi. Mungkin ya. Yang lain kan mungkin 660-nya dipakai untuk ngebut-ngebutan. Siap. Tapi kalau ini yang satu dia RAM-nya 6 GB, storage-nya 128 GB. 6128 ya. Jadi si 660-nya nggak akan ke bottleneck atau apalah. Dan satunya lagi adalah ini kameranya ada 4 loh, dan membutuhkan processing yang harusnya cukup rumit dibandingkan katakanlah satu kamera atau dua kamera doang. Jadi si 660 ini mungkin bisa terutilize dengan baik di si Samsung Galaxy A9 ini gitu kan. Dan mungkin satu lagi ya, 660 kan udah support AI ya. Iya, jadi untuk pengenalan objek dan segala macam itu pasti lebih baik lagi dibandingkan sebelum-sebelumnya gitu. Dan karena ada 4 kamera ini juga satu hal yang bikin gue bingung sih, si 4 kamera ini. Jadi kan di Note 8, Note 9 itu kan kita bisa mengambil foto live focus tanpa menggunakan depth sensor kan. Jadi dia pakai telefotonya untuk separasi objek mana yang depan mana yang belakang gitu kan. Nah, cuman yang di sini kan udah ada telefoto. Kenapa harus ada depth sensor lagi gitu? Kenapa nggak, maksudnya daripada mubazir gitu kan? Flagship aja sebenarnya cuma butuh 2 lens aja ya. Untuk dapat live focus gitu. Iya. Jadi gue pertama mikir juga sih, ini kameranya bakal mubazir gak sih 4 kamera kayak gini nih? Apakah terpakai dengan baik gitu kan?
Cuman kan sebenarnya ada berapa yang nggak suka foto live focus pakai telefoto karena kan harus ngezoom gitu kan, jadi ngambilnya harus lebih jauh dan segala macam. Cuman kan ya itu jadi pertanyaan juga, kenapa iPhone atau seri Note juga pakai telefoto kan, berarti kan hasilnya lebih baik gitu kan dibandingkan. Tapi kita harus coba cek di video reviewnya. Ya, nanti jadi tungguin aja video review. Nanti ada sampel foto yang lebih detail dan nanti pendapat Arfi soal hasil foto atau hasil videonya juga. Yep. Dan satu lagi Vi, sebelum nutup videonya, gue mau tanya, satu hal apa sih yang bikin lo tertarik untuk nyobain Galaxy A9 2018 ini? Udah jelas sih back covernya sih. Ini memang cakep banget ya. Untuk banget. seri A ya, paling cakep ya? Seri A ini paling cakep dan ya di A7 juga ada yang warna biru, tapi warna birunya kan plain ya, standar ya tuh, biru. Oh, jadi gitu doang. birunya beda ya? Ini birunya lebih kaya ya? Birunya ini campuran ya? Ada gradiennya, ada warna hijau-hijau ke kuning-kuningannya ini, terus si frame-nya ini kan metal ya. Kayaknya ntar bisa dicoba cek dulu lah. Gitu kan. Jadi harusnya memberikan kesan mewah sih ini. Jadi 8 juta untuk A9 ya, untuk yang mencari HP yang nyentrik dengan 4 kamera ini bisa jadi pilihan. Dan untuk para fans Samsung sih. Iya, benar sekali. Oke, itu dia tadi hands on singkat dan unboxing. Jangan lupa like video ini. Dan jangan lupa subscribe channel Gadget Gaul. Satu-satunya channel tech di Indonesia yang hanya membahas gadget resmi. Saya Arfi dari Gadget Gaul. Dan saya Arya dari Gadget Gaul. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Bye.